arkadaşlar, Oyun Odası TV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağız. Yani slime challenge yapacağız. Gözlerimiz kapalı olacak. Neyi olacağız, ne yapacağız hiçbir fikrimiz yok. İlk deneyişimiz. Evet, hemen malzemelerimize geçelim. 2 tane kabımız var. 2 kişi yapacağımız için. 2 kaşığımız var. Yarış gibi olacak yani bu. Aynen. Biri borakslı su, biri su. Borakslı su normalde daha sıcak oluyor yani. Biraz daha ılık oluyor. O yüzden biz ikisini aynı sıcaklıkta yaptık. Burada boyalarımız var. Dökülmesin diye şöyle bir kaba koyduk. Guargamız var. Ama ikimiz de guargamla yapmayacağız. Evet, o yüzden bu guargamı şu şekilde köşeye koyalım. Ve diş macunumuz var. İsteyen diş macunuyla da yapabilir. Sen diş macunuyla mı? Sen diş macunuyla yapmayacağım. Ojeyle yapabilen, yani ojeyle isteyenler yapabilir. Sen yapacak mısın? Ben belki katarım hocaya. Bence kalsın. Ben belki katarım. Ben isterim. Şimdi gözlerimizi bağlayacağız. Ben de siyah. Biz gözlerimizi bağlamak için şal, eşarp gibi şeyler, yazma gibi şeyler kullanıyoruz. Çünkü göz bandımız bir tane vardı. Bu da kayboldu. Aslında 2 tane vardı. İkisi de kayboldu. Saçım acıdı. Bağladık. Şimdi bu eşyaları karıştıracaklar bizim için. Hemen. Arkadaşlar bizim için tutkalı da döktüler. Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Şimdi başlıyoruz. Şimdi başladık. Evet, kutu var burada bir tane. Ay inşallah sudur bu. Bu ne? Ay bir dakika. Bir şeyler buldum ben burada. Bu ne? Çok azıcık dökeceğim. Nerede kaşık? İnşallah doğru şey almışım inşallah. Ben de. Hayır. Ay bu jelleşti. Ya yanlış şey almışım. Nerede? Ver suyu. Dur ben de koyayım. Ver. Al. Heh. Çok jelleşti bu. Ay bu jelleşti. Bu ne? Döktüm galiba yeterince. Heh. Bana da ver. Dur be. Ay çok mu döktüm acaba? Al. Şimdi boya alacağım inşallah. Doğru boya. Ay. Ay buldum boya. Tamam ben şu boyayı almak istiyorum. Ağzı açık mı? Bunun ağzını nasıl açacağız? Dur elleşme. Evet. Çekil. Benim Yeterli mi? boya nerede Allah'ınızı severseniz ya. Ay inşallah boyalı yaparım. Boya nerede? Bul boyayı. Yalnız bunun ağzı açık mı? Ağzını açsaydınız bir de. Elime döksene diye. Döktün mü? Ya ağzını açın şu boyanı. Ay bir şeyler oldu. İnşallah mavi değildir. Ay inşallah sarı değildir. Sarı rengini hiç sevmem. Evet yeterince döktüm. Ama su lazım. Ay benimki çok katı gibi bir şey hissediyorum. Ay. Yeterli mi ki? Umarım güzel yaparım. Ay jelleşti galiba. Yok hayır ya jelleşmedi. Of. Sular nerede? Elim. Nerede bu? Elim yapış iğrenç. Ay yok su nerede ya? Ya suları Ya. kendine mi aldın? Hayır. Tamam. Arkadaşlar slime şu anda oluyor galiba bilmiyorum. Ellerim galiba. Çok kötü olmuş elim. Su. Buldum galiba bir şey. Umarım su değildir. Su olsa daha bir şey olacağını zannetmiyorum. Jelleşmedi ya. Of. Suyu almamışım galiba. Jelleşti mi acaba? Şöyle basayım. Hadi yer su bu. Galiba. Jelleşti. Tamamdır. Benim slime'ım oluyor. Birazcık daha. Ay çok döktüm galiba ben. Ay. Benimki jelleşti. Ben bitireceğim. Oluyor. Çok hoş olmuş. Ya çok kötü bölünüyor elim. Çok kötü oldu elim. Elimle devam etmek istiyorum aslında ama. Bir şey. Su nerede diye. Kendini bul. Kendini bul. Nedir ya? Oluyor. Çok hoş. Hoş değil aslında. Yalnız rengi umarım çok güzel olmuştur rengi. Rengi benim için çok önemli. Oldu. Oldu benim slime'ım neredeyse. Çok az kaldı. Benim de. Seninkini çok merak ediyorum biliyor musun? Azıcıktan boraksı su katsam ne yapsam ya? Ben bu slime'a.
Aa elim. Sular nerede? Ha su. Ha, umarım borakslı sudur. Umarım borakslısındır. Elim. Umarım güzel oldu. Ay çok hoş oldu. Orada gidiyor galiba, çok durdurduk. Benim diğer su nerede? Diğer su kendine alma ya, ver şunu. Dur. Çok ihtiyacım var şu anda. Ay çok döktüm. Ay oldu benimki. Yalnız rengi umarım çok güzel olmuş. Umarım pembe değildir. Neden diye sorarsanız pembe çok yaptım artık. Pembe veya kırmızıdan bıktım. Sarı olsun. Ay sarıdan ne kadar yok, yeşil ama. Yeşil olsun. Sen hangi renk istiyorsun? Ben pembe istiyorum. Ha, umarım pembe dökmüşsündür o zaman. Şimdi pembeyi asla istemiyorum. Umarım seninki pembe olmuştur ama. Veya sarı. Benimki hangi renk sence ya? Çok merak ediyorum. Ben de seninki yeşil. Yeşil mi? Bence diyorum. Bence seninki sarı. Yok ya, pembe seninki umarım pembe. Oldu, benim slime'ım bitti fullden. Benimkine bakayım ben de. Elimle oynayabiliyorum şu anda. Aa, kapı çaldı galiba. Bir ses duydum. Arkadaşlar benim slime'ım doldu. Senin slime'ın nasıl? Aa, seninki çok parçalanıyor. Benimki çok güzel. Bakın. Çok hoş. Bakayım. Hayır elleme. Daha Ama sen benimkine yeşil bulaştırdın. Bir dakika. Şimdi su bitmiş ya. Suya ihtiyacım var. Etraf berbat şu anda. Benim slime'ım. Çok hoş. Gördüyseniz eğer. Ve ablam döktü slime'ı. Yani tutkalı ablam döktü bizim gözümüz kapalıyken. Ve bana çok az dökmüş. Arkadaşıma Tuana'ya çok fazla dökmüş. Haksızlık. Ama olsun, benim için pembe şeyler de oluyor mu? Yalnız çok yeşil ya. Ben bu kadar yeşil olmasını hiç sevmem. Normal su getirmek istiyorum şu anda. Ben hemen bir normal su geliyor. Bardak hangisinde? Şu mu? Hemen Ben de normal su. bu boraks mı? Bilmiyorum vallahi, dök anlarsın. Orada balkondayız, haberiniz var mı? Evet, Orayı görüyorsunuz ya. Apartmanlar falan var. Biz apartmanda oturuyoruz. Yani site. Diyeyim. Çok hoş. Su dökünce daha güzel oldu. Birazcık daha kıvamı getireyim şöyle suyu. Oh. Biraz fazla kat yapmışım. Bakayım seninkine. Dur bir dakika. Ellerim çok kötü şu anda. Ver bir. Seninki ay Tuana mı? Seninki nasıl? Çok güzel. Dur daha sulu elime. Ellerim yeşil olur çünkü. Bak ellerimizde. Ellerim benim çok kötü. Borakslı su mu döktün sen? Hı. Aa, saçmalama. Ya çok slime, katılaştırma. Tuana bakayım. Çok katı yapmışsın. Bırak. Dök. Oha. Öyle oluyor. Bakın yumuşacık oldu. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, yani like atmayı ve istek video, yani yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Aynı şey dedik ya. Ben ne görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. İçi yeşil ya. Çok hoş oldu ama. Rengi kötü. Hiç beğenmedim rengini açıkçası. Ben beğenmedim. Etraf Bu berbat. birleşmiyor. Senden dolayı. Şimdi ben bu slime ne yapacağım? Hadi ben şuraya koysam mı? Aa, yeşil oldu. Her taraf yeşil. Ya bana kızacaklar şimdi. Tamam. Benim slime Full suyu döktüğüm için böyle oldu. bir şey olmaz, birleşiyor sonra. Bilmiyorum. Ben şu elimdeki slime'ları çıkartacağım öncelikle ama çıkmıyorlar. Ellerim bayağı slime. Benim slime'ımın tümü onun slime'ının yarısı oluyor. O yüzden zaten o slime'ların hepsi benim oluyor. Genellikle hep bende çünkü slime'lar. Tüm malzemeleri benim olunca slime da benim oluyor. Genellikle. Öyle bizde durum. Ben şöyle bayağı bir su dökeceğim üzerine. Boyası iyice bir erisin diye.